Kaya lang na-DC abay. Wala pa rin tao. Putang ina mo. Pare-client na yun ah. Ayoko na nga na itong exit lag na to. Putang ina. Wait lang, nagalis ako na exit lag bay. Best, paano to, best? Wait lang, DC nga ako tol. Bi, pa CCTV na lang. Paano to, tol? Oh, tangina, wala pa rin tao tol. Oh, wait lang. Puking ina mo. Ito, saling nga bay. Nurse. Yung gusto mo, marijuana. Gogo bago. Putang ina. Tapakar nga. May mga CD na ba? Tapakar. Wait lang, wala issue tol. Tapakar. Wala akong issue tol. Asan na issue na ito tol? Ako nga rin, tol eh. Yun lang. GG tayo pag Legit ba? Legit. Gago, may issue pa ako dito ng 10 bundles tol ah. Gago, wala tayong issue tol. Pag Boss Jills, ganyan. bahala ka na, Boss Jills. Ikaw na may sagot ng lahat. Tapyasan mo na ipin yan. Sabi ng owner. Wala kang back sa mga item mo tol. Tapakar. Ratrito trapasok. Ilan tayong magsisync dito, tol? 10. Ay gago ka, puking ina mo. Wala na kang issue, nalabas pa. Wait Yun lang lang. tol. Pasok. Ano to? Puta to, PT? Ano gagawin natin Wala dito, na yung boy? mga member nila na pang-event lang tol eh. Tira back lang tayo, tira back lang diba? tayo sa'yo, tira back lang tayo sa'yo. Tangina, wala na event, di na naglaro yung mga tropa nyo. Pag may event, siksikan, di makalaro yung mga lagi naglalaro. Tara, trito, Huwag na, go na, bes. Siya mo na yan. Putang ina ng mga yan. Lalay, ma. Ibahin natin yung mga yan. Wala sigaro palan sa SG, tol, na wala na kayo ng disiplina. Ganyan na mangyayari, tol. Pag yun nahanapin yung wala, Tapakar. Ngayon, alam nyo na nangyari sa mga pinaggagawa nyo. digitahin to. Ako, Pag yun nahanapin yung wala, sa Wala eh. mula Galaw, boy. sa aming Trito, tara, galaw. Magagalaw, Ito bes. lang, Kaya uso lang ulit na tayo LPG, yan. boy. Uso lang, babalikan natin yan. Palagan natin. O, tara, balik tayo, bilagbay. Ready, 3, tara, tulak nyo. Ready, 1. Up. Tulak, tol. Tulak nyo ba? Ang ina mo. Bilog, tol. Dami ko rin kami, bes. Gago ka, may Phoenix, tol. Tangina kasi, tulak bilog eh. Patay ka talaga dyan, tol. Yari tayo dyan, tol. Tapak mid. Digital. Gago, GG tayo, tol. Legit. Tapak mid. Civil war. Gago, sinusundan tayo, tol. Lipatel nga, lipatel. Gago, konti lang issue ko eh. Tira back lang tayo, say. Paso L, dali. Lobas yung MP tol, oh. MH tol. Dali, galaw. 3 tol, tara, galaw na. Kaliwa, agdan, angat. Angat agad, bay. Angat, tol. Bili. Bilisan niya, gago, makat kayo dyan. Halo, dali, makra. Paso kayo rito, tol. Pangatin nyo. Tapal, ah. Angat yan, gago, manipis tayo, bay. Wait lang, ayun na. Kita na tayo, tal. Wait lang, hindi ata tayo nakita, tal. At tala, arko tayo, bay. Trito, tara, arka. Di ba liban, tal? Di ba, nag-clashing na ron. Tara, pamid. Sige, pamid dito. Baba, babayin nyo na, tal. Baba, ayun na, radiban. Up, tulak nyo na to, tal. Wala na magtitira back. Putang ina mo. Babayin nyo, bis. O, reset. Tang ina, nipis natin masyado, bay. Puta na, FS pa yun natutuhan, tol. Yung mga naiwan nila, yung mga nagpapa-MMR eh. Diba? Hirap maglaro na walang shield na. Di ako, say. Di ako. Hirap maglaro na walang shield, tal. Boom! Putang ina mo, one hit, tol. Pag. Masyado nyo kasing ginarapal yung SD, tal. Backpine kayo, tapak mid. Eh, hindi kami. Ang ina mo, naka-PU.
Putang ina, patay. Nga, kasi puking ina. O tara, 3 to, tara, pasok mid bay. Pasok, dali. 8, 7, MH, 6, 5, MH bay, 4, 3, dikitan nyo. 2 and 1. Pita mo na tol. Pita mo na, okay, gusto nyo. Gago, dikitan nyo kasi pukin ang ina tumatakbo kayo eh. Dikitan nyo. Wala ba kayong skill boy? Wala ganyo po. Pinapalaing ba yun? Ipa. Bihin nyo yung mga FS nila oh. Okay, Wasa. pasok na yung mga namatay. Tara, may tayo ba eh. Galaw ta, tara, trito, tara, galaw, angat kaliwagdan. Angat, may ipit na kayo dyan, nandiyan na yung dalawa. Angat. Angat. Ulat sa aming day to day. Arko nga, liban. Arko boy, dali, ito na sila, ready, babay nyo naman. Baba, to. Oh, pangat mo na ba eh. Angat. Okay, dito nyo ba natin sa taas, tol? Eh, no, mangat na, nakadikit nyo na yung 12 belt, tol. Ipa, babayin nyo nga, ready, one. Okay, baba. O yan, angat ulit, angat, dali, nandiyan yung Phoenix, gago. Tapal ha, ready, baba, one. Babayin nyo, tol, 2. Gago, sinipa ako, okay, tapal pa. Okay, palag ko dyan, puspel, tol. Ipapalag pa, wala na, reset na. Gago tol, ang dami ng MP tol. Matik. Patapakil ba eh. Okay, nag-enjoy naman ako bes eh. Tara, 3 tantra pasal. Gagawin natin, tal. Utang ina yung SU ko. MH mo, yun dyan na sila ah. MH na ba eh. Tara, galaw. 3 tantra galaw na right nga. Kanan. Kanan boy, pasok nyo rito gasolina. Dali, kanan pa. Get, doon pa sa sulok, tol. Sulok. Gago, bumawas sila sa MP oh. Makara ba eh. Dito lang. Atras nga kayo konti, makikita kayo na MP dyan. Pag cellphone natin, Phoenix siya MP. Eh na, binuntutan sila ng SG ah. Dito lang muna ba eh. Wait lang ah. Hindi palawan ko man dyan mga katipanero tol. Ito lang muna ah. Atara pa mid. 3 atara pa mid na. Pagdan tayo ito, wag atras mo yun. Gago makapal yan tol. Ready, choke nyo lang dito ah. Tira ba karadiban? Ape na tol. Tang ina. Kukunti na lang. Gago yung MSIA. Ayun, kaya salpuan sila tol. Gago yung chaos. Kukunti na lang yung member tol. Kukunti na lang yan ha. Tapakil. Pasok ka ng L, Say. Tapakil nga. Tara, 3 to trapaso L. Okay, wait lang ah. Wait. 5. Oh, Remish by. Bilis manakbo. Tara, 3 to trapaso sila pa dyan. Mid. Ano, kanan. Yeah, kanan daw. Umangat dyan. Hindi, dito sa akin. Kanan. Mga dito. Angat bay. Get tara, bututan natin, pamid na. Pamid na. Yo, kasi tang inang yan. Ito, tulak na radiwan. Dali. 2. Tulak. Wala magtitira back to na tornado pa. Tulak pa. Putang ina talaga. Sige, takbo nyo na. Reset na ba? Reset na. Ulan sa aming day to day. Tapal. Pasoil. Yung larawan mo to, matakbo ang gagya pa naginip. Tara, mista. Angat ulit doon. 3 to tara, angat na. Bray, stay sick, Bray! Tanginang yan. Ako nga kasink mo dun eh. Kuha mo nga eh. Pero liban, pamid. Kuha mo nga, tangina mo. Upper lang. Singkan mo, Upper lang ah. Gago, naita na tayo ng Phoenix tol. Kaya pumasok yung MP, hindi ko alam tol eh. Wait lang ah. Ayun na, mag-aabuntutan na ah. Wait lang. Tara baba, 3. Tara baba, paanan tol. Okay, ratratin nyo itong mga to. Patay bay niya no? Baka di nyo pa mabay, mag-isa na lang yan tol. Tara, file. Bututan nyo lang tol. Ito, nag-classy na dyan ah. Dilinis na tayo ah. Ayun o, sa baka side boy. Ipa, huwag nyo na itira back, linisin nyo muna yung spot. Wala mo na magbibilog, yung spot pa, makro, yung coops.
spot pa boy. Spot pa, dali bilog. 3, 2, atras bilog. Tulak bilog boy. Ready 1. Tira back lang to ha. Up. Atras na boy. Puta ka na mo miss. Tangina mo, miss, men. Ang ina talaga. Paano yan, bes? Bahala na sila dyan tol. Patay na ako tol eh. Ano yan, nahabang kayo ng RG dyan. Poking ina, parang isang buo kayo ah. Ay. Tapak mid. Tapak mid. May paano? Putang Tara, pasok. ina yan, tol. Pasok mid. Mamamatay na kayo dyan. Papalingan bilog. Tingnan natin mga namatay. Dali, nag-clutch na sila dun ah. MH boy. Makara ko, kakanan tayo 3. Kontra galaw, sunod agad tayo. Gago, takbo siya. Hinahabol tayo, say. At harap nga, palagan nyo na to. Wala na eh. Ito si Risky tol ah. Tangina mo, patay pa Ricky. Wasak. Agdan oh. Agdan pa ba eh. Tangina, bes, at binak natin eh. Wala tayo magagawa eh. Mapupunta ka ng babagal ng mga kasama na. Iwan natin, sige. Tara, Kaya iwan natin. Yan natin sila. Tapakar. Babagal eh. Puking inang yan. Kala mo magpapalevel ang puta. 3 to trapaso R. Kailangan full buff si 8. 7. 6. 5. Hindi kayo tatakbo? Bilog lang. 2. Tragalaw nga. 3 to tragalaw makro. Galaw ba? Geto lang niya SG bay. Makro, kanan muna. Kanan lang, wala angat dyan. Kanan lang. Dito tayo bay. Andiyan yung Phoenix oh. Susundot tayo dyan. Gentay natin. So, taas ba sila? Ayun na. Ready. 3 to tara tulak doon. Makro. Tulak na Phoenix bay. Ready 1. Up. Tulak boy. Pakaliwa pabilog. Pabilog tol. Di pabilog. Maninipis na to. Purepis na to. Andiyan na yung pitol. Tara. Makro bilog. Bilog pa. Cry, para to, Cry. Bilog pa. Tara Borneke naman. Up kick dyan oh. May labasan dito, gago. Tinutukan yung ano eh. Epes eh. Tara tapak mid. Sa mid kayo? Takbo, dyan pa mid tool. Gago, nandyan na yung Phoenix Banja. Tapak lang. Putang ina, patay nyo nga muna tong gago na to para maggastos ng putang ina. PO. Putang ina ka. Para gumastos ng PO, patay nyo to. Okay, go. Putang ina ka. Gago ka. Say, pasok mo na sa'yo. Palis na yung Phoenix. Tapak mid, tara, 3 to tara pasok. Kumana na yung Phoenix, ha? Tara MH bay. Skating nga. 3 to try skating bay. Ano 1. Up choke nyo ba yun 2. Putang ina, naunahan pa rin. Choke sana no. Tayo na lang hinahanap nila tol. Ayun na, gera na, bang. Tayo papulisin ha. Tapak mid nga. Wala kayo scouter sa loob eh. Madali lang to eh. Tapak mid. Tara 3 to tara pasok mid. Pero naman kayo ng tanga. Ano tayo sa? MH. Tara, makro ka. Pasok nga kanan. Pasok kanan. Huwag kayo dyan. Pasok kayo dito. Makro. Choke nyo ah. Andyan yung MPC skating tol eh. Ayun na, chokean. Uy, pumasok na tol. 2. Patay nyo pa. Okay, patay nyo ba? I-choke lang. Tang ina, kinain na kayo sa loob oh. Galit na galit eh. Reset. Tapak mid pa, paribit tayo. Putangin na mo, namatay ako, bes. Wait lang, bes. Palabas na eh. Paparibit tayo may tsabay ah. Wag na, lipat arbay. Lipatel, tapak L lang. Patayin nyo muna tong mga MP ah. Napiyo na naman ah, patayin nyo muna to. Putang ina. Gago. Okay na, tapak L tol. Tara, 3, tara paso L. Paso L, dali. 8. 7. 6. Tumakbo. 5. Bilog lang ha. 4. Bilog lang. Atras bay. Atras tol. Atras. Puking yun na. Try left. Kaliwa. 3 to tara galaw kaliwa bay. Pasok lang kaliwa ha. Pasok lang. Wait lang bay. Ito natin ni MP. Asa na? Ayun na MP tol ha. Atras boy. Gago, nakita tayo. Makro. Atras nga. Kakanan tayo. Atras kanan tol. Kanan dali. Tulak na doon. Nag-clash na yan. Sinok nila. Clash na. Ready 1. Upki, lubugin nyo na tol. Putang na isa't isa na yan tol. Yung mga nakaharap sa inyo ha. Meron pa sa hagdan. Gago yung katipunero tol. Harapan nyo pa hagdan. Gi, palagyan lang po eh. Discarte nyo. Ready 1. Sa spot nga tol. Tara, makro. Yan o. Spot 1. Up. Ito, nagtatakbuhan sila tol ha.
Ayan, tol. Hindi pa, palag ba, tol? Ito pa, oh. Balik, bay. Pasok yung mga namatay, tara, bas nga. RJ, ta, Andiyan na MP. Takbo na, MH, tol. Dali. Tara, 3 ito, tara, galaw, gasolinahan. Dali. Gago ka! Labas na yung mga pumasok ng L, tol. Labas na. Pamid tayo, pamid. Pamid, boy. Gago, abulin tayo niyan. Pasok kayo, mid, tol. Ulul. Pamid. Ganon. Pasok lang. Tang ina, para tayo mga dito. Pugak, ah. Parang mga dagatol. Gigante, ah. Harap ba? Ready? 1. Up, get tinornado na, oh. Hindi pala ganyan, tol. Putang ina, sasaling ko lahat yan para sa Putang ina inyo. mo? Kailangan talaga, Chok. Bumalik, gago na yung title. Labas nyo pagka ano, yung MMR nyo. Bobo naman. Hindi na yan. Kakatitigan tayo. Abak mid. Tara, 3. Ito ang pasok, bay. Go. Konti na natin, mamamatay. Pa-MH, bay. Andiyan sila, galaw na. Ang kawig. Tara, 3. Tara, galaw. Skating, boy. Skating, yan, ready 1. Up, skating, boy. 2. Gira-tratin nyo talo. Dito na ako sa taas, oh. Ipa. Dami naman, umatay pa. Bas nga, ay, spot, ready 1. Up, ito ba yun, si Breezy, oh, 2. Atras, boy, Makra. Risky boy, oh. Makro! Andiyan na yung Phoenix, tol! Galaw! Puking yun na! Wala na ba ako? Labas na tayo rito. Purepes na kasama ko. Ayaw nyo pang dumikit, puking ina. Tapak mid. Nagkakalas siya eh. Tinabak nga natin, bes. Huwag na tayo ramatrat. Sige pa. Tapak mid, bilis. Tara, 3 ito, tara, pasok. Pasok, boy. 8. 7. 6. Bilog lang, ah. 5. 4. Spot na. 3. 2, sipa 1. Up, sipa nyo yung sumusunod, oh. Kipa, kaliwa, makro ba, dito nyo ratratin yan. Maabot kayo na nasa bilog, safety, oh. Kipa, yung Kenex. Makro, tingin. Tingin, boy, harapan natin yung bilog, ready. Atras na, 3 to, atras na, boy. Atras na, angat nga, Agdandal. Wag na, dama, bili. Bili, tol, dama. Dapat yan, mahabol, tol. Mabutan talaga, may mabutan dyan, angat nga, Agdandal. Angat. Ano na yung mabutan dyan? Wala tayong magagawa dyan, tal. Angat! Huwag ginabot tayo, tol. Ready, 1. Patayin ba nyo kasi total. Hey, tol. Ba 2. Up! Get tirabak lang. Pasok sa loob. Pasok. Putang ina mo, takbo sa din! Wala, ayaw mabihin nung setter, tol. Anong Bakit gagawin tol, talang pala inawal tayo sa gilid, tol? Gago, abulin talaga kaya yan, boy. Tapak mid. Wala, iwo yung unang binito mo, bis, eh. Tapak mid, boy. Tara, 3 tong pasok mid. Patay sa ano yung setter na yun? Okay, puntos nyo. MH ta, babalik ka kayo nyo na. MH ta ba, igagalaw na ta. Tara kaliwa, 3 to, kaliwa, tol. Ayan na, babalik ka na. Tagal nyo, tol. Kaliwa pa, pasok bas, makro. Dito tayo papalago. L1. Patay nyo to, 2. Atras na, masisipa na kayo, tol. Ready. Atras pa. Babalik tayo, 3 to, tapos 1. Up, ito, Bambi, oh. Okay, 2. Patay nyo lang to, tol, oh. Pedes lang, di ba? Nalilito sila. Nakat na sila, makro. Dikit na, tol. Nakat sila, andyan na MP, ah. Patay nyo lang to, mga to. Okay. Tang ina niyo, sunod kayo ng sunod. Masyado ata tayo ng mamalit, tol. Dikit lang. Ang ina, patay. Reso nyo to. May epes pa ba yan? Give ups nyan. Patry, skating ta. 3 to, tara, kaliwa lang. Huwag kayo dyan sa gitna. Oh, parang tras, boy. Bang, bis! Takbo, tol. Uy, Uy, gina bis, yung mo. kinelas mo, bis! Takbo. Ay, gago ka. Putang ina mo! Tang ina kasi, nahabol tayo ng lahat, boy. Tang ina, kahit yung Phoenix, nakabalik eh. Tapak mid. Gusto ko lang din balag tayong maayos pag ikaw kasama, tanggal na yung pa. Tapak mid. Tara, 3 to, tara, pasok mid, boy. Pasok mid, dali. 8. 7. 6. MH, boy. 5. Tara, makro. 3 to, tara. Kaliwa. Ayan yun na yan. Kaliwa. Gi, tirabak lang natin, bes, ha. Kaliwa pa, boy. Gi, damo. Damo, tol, damo. Papal nga, gid ng damo, boy. Tanginang bagal talaga ng kabilang parte po. Tara, 3 to, tara, pile na, boy. Pile. Gi, dito kayo, kala kayo, boy.
Gipa, kalsada, push tayo bilog ha. Wag na, kanan na. Naka-ready na yan, puking in. O tara, 3, tara sundot doon boy. Ge, diskarte nyo, tirabak 1. Up. Ge, 2. Itirabak nyo boy, sa kaliwan, sarap sumundot dito tol oh. Tumakaro tol. Gipa, sa bilog, ready 1. Up, ito na, nasa spot na yung mga gumagapang, wala silang ano ba, wala silang MH tol, yung mile sa gitna. Gipa, sundutin nyo pa tol. Gipa to side 1. Up. Gago, nalunod si Boss TV tol. Gipa, palag pa. Ito, lumalapit, atras nga ante. Gago, ang dami na yan. Balikan natin, Gilles. 3, tatrabalik, risky, ready, 1. Ay, tuloy ka Jay! Putang inam, katipunero. Alang, nakarami naman tayo dun. King ino na, sa likod na naman yung mga pangit. Tapakil nga. Tapakil, sa bilog nga tayo. Tra 3, tatra pasok, El. Puring inang yan. 7, 6, 5, 4, galaw. 3, dikitan nyo na boy. 2, ready, 1. Pita mo na tol oh. Ayun oh. Yung tako nga. Gi, palagpatol dito sa spot oh. Sa spot tol. Huwag kayo dyan sa bilog dali. Tatakbo tayo rekta. Gi pa. Wala na. Andyan na yung MP tol. Gi, labas nyo na lang kung makakalabas kayo tol. Wow. Paano lalabas, tol? Itong inang yun. Dami kong sakit. Gago. Tapak mid. Combine mo tayong legit. Patayin nyo nga itong putang ina mga nagpipigil na to tol. Patayin nyo nga. Uy, gago ka. Wag kami. Wag. Payton tol yung Payton oh. Putang ina. Ito yung Cyber Gym. Pigi enjoyer ang puta. Ang ina mo, isa ka pang gago ah. Kapang mid. Kaya dito na kami minsan, ilabas. Tara, pasok mid. Oo, dito lang naman ako para sa gipin. Sa gitna na mawala. Di na makawala. Inanap. Image tol. Rangat na kaliwagdan. Triton rangat. Go. Angat, wala na. SJ is dead, guys. SJ is dead. DOT ateng ha. Pero at tayo magagawa dyan tol. Bago magka-MMR, kinausap ko naman yung mga yan eh. Dito lang. Ganyan gusto nilang gameplay eh. Ayaw ng iba niyan. At least nagka-MMR kayo tol, di ba? Shame tol. Tik. Si yan tol. Sino ba yung mga yan tol? Dito lang muna. Banjo kasi. Pamid tayo tol. Trito tara pamid. Son to. Eh, sila na lang nag-alas Nandito na tayo. Balik ka. File ta. Trito tara. Road lang. Gi, bala yung discard nyo. Tulak ka pa. Ito. Ready, 1. Up. Gi, sundutin nyo lang boy. Utang ina mo, mamatay pa tayo. Atras na. Atras na boy, kanan. Nandiyan yung katipunero boy. Atras, kanan boy. Harap MP ha. Ready ito yung cup ka tol. Lang ina mo, tumatay kika pa. Uy, sunod na naman tol. Atras, palikod ng truck. Ready, 1. Up, sipahin nyo to sila Great Hall 2. Ipapalagpawasak pa to. Inamuwasak ko. Utang ina talaga nga habulin tayo. Dalhin nyo sa depoto tol, oh, palag pa dyan. Malilig, ayun na yung katipunero tol, ayun na yung backup po. Para set. Tara. Back. Atak mid. Wala MH. Bitaw. Tara, pasok mid boy. Wait lang guys, nagpakamatay kami. Okay, pasok mid. Bilog lang kami. Gagoy na habol talaga tayo. Gago tol. Ligit. Tira back lang natin. Mismo. Sundutin nyo lang yung pinakauna to sa trust pag may umabol. Takbo agad. Miss lang pabihin ng XXX, miss. Tara galaw, 3 to dragdan ulit. Tinitirawan ka tabi. Ito nga, wag nga. Ano nga? Dito lang, damo lang. Kapal nga muna, tol. Ay, pabiyan ako. Kapal nga. Tara, 3 to tara. Kilo tol. Kanan. Kanan lang tol. Ito, sundot tol. Ready 1. Atras agad, angat tol. Angat, makro. Isa pa. Andiyan yung Phoenix ata. Tara 3. Tara road. Get tulak doon, pabas. Tira back lang to, ready 1. Ito tol oh. Puta, atras. Baba. Inabot kayo. Nabot na yes. Baba. Inabot kayo, baba. Ready. Wala na. Tara, 3 to tara, angat kalbawan. Ito. Oh, nice one. Baba, kalbo. Puking ina mo, takbo mo na yan. Takbo mo na sa mid yan. Tara, tapak mid lahat.
Putang inang hirap, boy. Miss eh, puro epes yun nandun, mga bagong reso, patay na tutukan ko. 3 to tara, pasok mid. Pasok mid. Ay, Mitch, boy. Tara, 3 to tara, kaliwa. Kaliwa, tol. Ang ina mo, Tumatrash talk pa si Rudolph sa akin, Tara, no? takbo ah! Takbo, tol! Buhay, gina mo, skating. Skating na, tol. Wala, nalabas nyo na yan, Banjo. Tara, kumboy mo, Ali. Tara, dito tayo sa pito. Kumboy mo, wala naman nagpapememar ka ba? Utang ina na tornado, alantal. Tapael, tol. Sa iya, yun, nandito ka. Papatay na naman kayo ng cyber gym, oh. Pasok, El. Putang ina mo. Gago, ubus na SU ko, tol. Legit ba? Gago, wala ako kasi talaga to, legit. Kaya mo, papagalitan ako may-ari nito, tol. Tara, 3 to, tara, galaw, kakatight, tol. Ay, baba. Ay, nakabili tayo ng MP, gago. Ay, tayo palaruin. First time nila, tol, eh. Baba. Baba lang, ah. Baba lang, tol. Dito lang. Kaya mo sila, men. Game, magkaklas sila ng Phoenix dito, tol. Hintayin natin. Tago yung katipunera. Bubuntutan natin yung Phoenix, tol. Ayaw nila axe, no? Dito lang, tol. Wait lang, ah. At tara, angat tayo ulit, L. 3. Tara, angat, boy. Angat. Oh, wag. Gago, nakita na tayo. Balik, bababoy. Baba, nakita na tayo, tol. Asan yung Phoenix? Puking ina. Baba ka, palawmid nga tayo, tol. Putang inang yan. Ang hirap tumakbo rito sa... Yun, gago, nag-rush doon, bis! Low mid. Wala yan dyan. Low mid. Papemage mo na rito. Angat, 3. Tara, angat. Nasa mid at... Ayun, wala nga dun, tol. Angat ka na. Ready, 1. Up. Angat na, tol. Wala na magtitira back, 2. Okay, tinapala ko yung agdan, tol. Putang ina. Tinapala niya agdan, tol. Ready, tutukag na. Ready, 1. Up. Wala na. Wala na, boy pa, tol, oh. ABC, wala dun sa L, eh. Putang ina na. Yun, nakakombo pa si Alice, ah. Gago ka! Wag pala, Tapa L, tol. Ayan, gaya yung gabi. Si damage daw, tol. Tara, 3 ton, tara pasok, L. 7. Babalikan tayo yun, ha? I miss na. 4. Galaw, kaliwa, 3. 2, ito pala 1. Palag na, tol, 2. Putang ina. Putang ina mo, ang sarap! Gago. Ba't ka nag-bless parang bitin yung damage natin, bes? Or di ka lang nakasipa yata? Di ako nakasipa. Si Jilis din, di nakasipa, tol. Siya hindi Bobo niya natutukan, tol. Napatikol. Putang ina, babalikan talaga tayo nila, base. GG tayo, tol, pag ganyan, tol. Kapal. Hintay natin yung Emperon mag-wave. Ito. Paso L, boy. Dali. Yan na, 8. 7. 6. Diskarte nyo, 5. 4. Kalat. 3. 2. Yan na, 1. Pita mo lang, tol. Legit yung bilang ko, tol. Legit yan. Ayun na, tara, Phoenix. Ready, 1. Bis! Gira to. Gago, tol. Wala pa rin yung MP, tol, eh. Yun yung kalaban nila, tol, eh. Aray ko. Ang gagawin natin, tol. Sumigaw na lang, no? Bis! Tapar, boy. Ayaw natin dito yung katipunero. Tapak mid, tol. Palagan natin to. Puking yun, eh. 3, tara, pasok mid. 8. 7. 6. Di kayo tatakbo, tol? Alright, dikitan nyo, boy. 4, dikit. 3. 2 and a 1. Up. Yung puwet. Nice one. Gaya. Macro ko, lower lang, tol. Lower, macro. Angatin natin. Tara, 3. Tara, angat, tol. Angat. Ready, 1. Pinasok na, tol, 2. Na-tornado ko na sino. Ipaangat pa, tol. Dali. Gago Hirap kami. ang laking bes, oh. Angat, tol. Mamamatay kayo dyan sa baba. Angat, arko tayo, ha. Tara. Arko. Uy. 3 to, tara, arko. Okay, liban. File, tol. File pa. L pa. Pero L lang, ha. Door nga natin yung MP. Pag nakita tayo, mag-arko tayo. Diyan lang tayo sa gitna ng arko, tol. Arko, tol. Arko, dali. Chok nyo rito sa... Uy, si Boss TV. Patay nyo to. Yung Eva nila, ready, 1. Up, dali. Abot yan, ha.
Eh, pa, arko Bilis, lang, bilis tol. na. Arko lang, sundot kayo. Diskarte nyo. Sundot lang, o, tara, baba na, tol. Baba na, abos na yan. Pukin ang ina mo. Tinubos sila na SGA, tol. Gay, baba, abos yan. Pukin ina mo. 2 party lang, tol. Kasi SGA is dead na, tol, eh. Gay, palagpa-jump pa, eh. Aray ko. Putang ina mo. Ang ina mo, naubos pa tayo, tol. Ganda ng pwesto sa arka, no? Tapakar, huwag tayo dyan, gago. Bola sa akin, baby. Tara rito, tara pasok, Ar. Tangina, perwisyo sa atin yung Eva, tol. Targetin nyo kasi game may Oh, tol. guys, stop. Pabihin ng mga eba nila. Hindi, gago, late na mabibigay yun. Targetin nyo pa rin. Trito, tara. Oo nga, target ko nga eh. Ito Tara lang ka po tayo mabibig dyan. ako. Ina-upper job ko, eh. Kahit tornado lang ibitaw nyo doon, tsaka force punch. Kung ayaw nyo masayang yung tai chi nyo, boy. Tara, Sino ba ako, Arko. tol? Arko Sino lang ba ako, muna. tol? Arko lang. Ayan sila sa baba, tol, oh. Tara, baba tayo dito kanan. Trito, tara kanan, boy. Pa-skating. Sundutin to, tol. Sunod na, ready one. Up, kaliwat kanan, tol. 2. Akyat, cheerlat. Ay na, balikan mo ba yung klaseng sila ron? Patay na ako, eh. Ayun, no. Ang ina, nakarami pa si Jills, oh. Balikan mo ba yung klaseng? Jills, saan ka, Jills? Jills, yung kompi ko, tol. Kalma. Utang ina, tumingaw si Ina mo. Tumingaw yung Jills, mukha. saan ka, Jills? Legit. Tabang mental. Naiuna ako, tol. Gago, tol. Ang dami na dun. Ah, makatakbo kayo ba? Tama. Tsama, takbo. Tsama. Sige nga, Tumingaw muna. yung mukha ni Banjo. Guys. Asan na kayo? Okay na, hindi na natin. El title. Tara, trito, tara, pasal. Sinong mas madali? Pag nakuha loob. Yun. Yan ay hindi Ang totoo. dyan. Baka, Go. Takbo, bis. tanggal ka ron, tol. Ito, walang eba to, tol. Pwede tayo mag-arko dyan, ha. Angat muna. Angat lang, tol. Ating labi at Arko, ha. Wag na. Ano, wag na. Puhingin naman. Hindi naman natin kaya mga yan. Dito tayo man-chichok, tol. Likod. Tang ina mo. Ayaw. Ayaw. Tara, bis. Sundan natin yun. Bumid, tol. Putang ina. Ala. Balik. Bes, ayun na, bes. Naglamas na, bes. Tol, gay, discard nyo. Kung ano gumabaan sa discard nyo yan, tol. Bak. Gagong box reach lang, tol. Tira back na lang. Hindi nyo kailangan matrat, tol. Takbo. Hindi nyo kailangan matrat dyan. Tira back lang. Mismo, Discard tol. lang. Sundot-sundutin nyo lang, tol. Mismo, tol. Papakmid. Tutulong. Wait lang, bes. Palabas na ako. Di man lang tayo nakasipa doon, tol. Ewan ko rin, tol. Sa inyo, tol. Pasok mid. Wait lang, bes. Mid, dali. Pasok mid pa, eh. Labas. Wag. Labas, tol. Tapak mid lang ulit. Tapak mid. Dali. 3 to trapasok. Wala mo na mag-esya. Dali. Yan na. 8. 7. 6. 5. 4. Labas? 3. Wag palag. 2. Ready. 1. Up. Give palag doon. 2. Ba't lalabas ka, tol? Bobo magsilang Yan, naman sarap. yan, tol. Ano na ba nyo? Yan, ganyan gawin nyo. Tai chi labas. Wala na. Magpa-femimar na lang kayo, tol. Sinamahan ko lang naman kayo. Di ako babo, ha? Baka sabihan nyo maapya, tol, eh. Tapak mid. Mafyang po. Ikaw, babo. Tapak mid. Wag dyan. Lipat tayo, boy. Ah, pero papunta na rin yung Phoenix, eh. Tapak mid nga ulit. Sa patol. Labas kayo pag mamamatay kayo. 3 to pasok mid. Pasok mid, dali. Yan na, 8. Wag. Labas, tol. Labas. Wag kayo mag-damage, ha. Uy, gago na damage, tol. Wag mo na kayo mag-damage. Hintay ka na timing ko lang yung flashing, tol, eh. Let's go. Tapak mid ulit. Tara, 3 to Kanyang pasok. echo. Ito nga, sabihin ko pag damage, tol. Yan na, damage na, 8. Ba't pasiba? 7. 6. Ay na, boy. Flashing na, boy. 4. Baby. 3. 2, linis by 1. Ito sila Arbreeze ito, 2, nice one. Yung Chaos, tol. Gipa yung Chaos pa. Sa backside nga, Agro. Puro mistol. Backside, tol, marami, ready one. Gago, namatay si Jinx. Namatay siya dun. Sino? Abuti pa Ano magdamag. pinagtigan ng setter, tol? Agad ang lahat miss. Gago, ba't nakapatay nga ako, tol, eh.
Labas ba eh? Tol, sa'yo na lang keyboard ko, tol. Tapar. Pwede, kailangan ko rin keyboard eh. Tara, pasok Wag. ka ba? Same, pares tayo, bis. Gago, legit. Pasok. Sai, gawin na lang natin, Sai. Burautin na lang natin. Sino kaya? Burautin na lang natin si Boss J. Hindi pwede yan, tol. Tara, Triton, talaga lang. Sinabihan na ako. Bago niya ipakita Tol, tol, sinabihan niya na ako, tol. Kunyari, tanggalin natin yung isang keycap. Ganun, pakita natin sa kanya yung keyboard natin, tol. Upper mid. Upper mid, tirabak lang tayo, tol. Gitna yung skating, tol. 3, to, tara, baba, gitna. Tirabak lang, tol. Ito, ready. Yan, sundot lang butas, tol. 1. Up. Atras, tol. Putang ina yung chinelas niyo. Baba, tol. Makro. Gago ko na ipit. Makro, kaliwa naman, tol. 3, to, tara, kaliwa. Sa kaliwa mo tayo. Saka siya, natikila rose. Oh, wala, wag. Atras mo, tol. Gago, bully na kayo yan. Tangina si Phoenix yata nasa kabila. Tara, ulit Nasa kabila. Yung Phoenix yata nasa kabila. lang. Miss tayo. At tara galaw doon, lapit. 3 to tara lapit konti. Pagpa-push takbo tol ha. Okay, left. Left tol, ayun na, sundutin nyo na tol. Ayun na, ready one. Up. Okay, bala kayo sundot kayo dyan tol. Sundot kayo, ready. Papakaldo lang makasi ko. Ayun si Obibo. Atras nga. Ayun na sila, atras na tol. Harap, ready one. Up. Sino nagsabi nung atras, tol? Tangin. Gago, alam nyo nung pa-push tol eh. Tara, Bray. Dito, Makro. Kayo Sabi yung mga na dumidikit sa atin, tol, hindi napapansin. Ito, yung setan lang kapal na mukha. Atras ba, Bray, Makro ka. Ito yung katipunero, Bray, oh. Nice bigyaw na. GG tayo, tol. Ano? Tara baba, 3 to 1. Up. Utang Gagawa kinamot sa Bray. best. Gago, namabas ka na doon, Bray. oh. Prophet James, high beam. Kami dito. Best na tayo, best. Tapar. Ar. Huwag tayo dyan, tol. Wait nga, tapak mid nga. Silip tayo, wala mo na mag-MH tol ha. 3 to, tara pasok mid bay. Bops lang muna yan. Bulas Ayun na, MH ka 8. 7. Uy, 6, MH tol. 5. 4. 3, dikit na doon. 2 ready, 1. Kaliwa. Kaliwa makapal tol. Okay, kaliwa, lulubugin ko bes. Ipa, pa-skating Putang ina, namatay pa rin. Boy, kaliwa pa-skating tol. Pa-skating, dikit makro, skating. Susundot tayo butas bray, ready 1. Ito butas oh. Ipa. Ito, diba? Atras pa tol. Takbo na, gago. Andiyan na yung MP boy. Dito sa portalan boy. Katipunero. Kinansel ko tol. Palagay nyo tol. Makro, ambulansya tol. Ambulansya. Harap dyan butas tol. Harap. Sundutin nga natin yung skating tol. Andiyan na yung MP ah. Ready. 3 to try butas. Skating 1. Up si Suki tol oh. Putang na. Takbo na bro. Gago dyan na yung MP. Taka na mo. Takbo na. Tay. Harap mo na. Isa para naman. Up. Putang ina Diba, diba? Isay? Labas na taray ko. Labas. Bobo ni Burnik. Di pa lumabas ang puta. Ina mo, It's patay ako. better Gago, on inabot ko. Saturday. Hirap pala. Tapak mid. Tapak mid tal. Tara, 3 to tara pasok. Ano Wala mo ba? mag-MH na. Makapirate ako dito, tol, di kaya? 7. MH na. Copyright ka niyan, gago. Huwag ka kumanta. 5. Bilog lang ah. 4. 3. Kaliwa tayo tol. 3 to tara. Kaliwa. Bilis Ang mga gago, SU! Mamaya, kaliwa. Pasok pas. Ready. Pasok pas boy. Harap 1. Dito. Harap butas tol. 2. Takbo. Takbo tol. Ano, wasak to gago legit. Legit tol. Tang ina, walang kasing tol. Legit. Tang ina. Ay, mga katipunero. Di palagyan pa dyan tol. Gagi, hindi pumasok yung isa tol eh. Napalaban na tuloy. Putang ina, palong-palo to guys, oh. Kita nyo to? Gano'ng katanga? Ayan, oh. Kapal. Kampi mo tuloy, patay na. Tapal. Bobo ka kasi, inuuna mo ako eh. Tapakal. Putang ina, napakatanga nung MP na yun kung sino man. LLLL. Putangin ang hingi ni Banjo. Tapakal. Go, wait lang. Guys, ako. Tara, 3 to tara pasol. Umiyak eh, no? I always say I'll be better on Saturday. None of this matter. Dreaming on Saturday. Bragdan, ba't wala na rin yung kabilang party, tol? Putangin na. Gagatal, wala na. Liban. Digit yata tayo, tol. Digit. Naka-copyright na tayo, cards. Upper. Ayun ako, sundot boy. Sundot. Sundot, So, 1. 1. Up is 0. Yun o. Pang. Tinabak lang, tol. Dito, Yung mugi, tol. Yung mugi, tol. Putang ina mo. Putangin ng mga katipunero yan, tol. Gago yun. Nag-tornado pa, obis kaso.
Bangon, tol. Ang hirap po, kingin Lang, magbabasa ako comment, tol. Tirabak. Discardin na na yun. Bahala na kayo mag-tirabak pag ganun, tol. Tapak L. Tapak L, LLL, tol. go, go. Wait lang. Baka bulin tayo trapasok. Let's go, it is better. MH, tol. Putang ina ni Bornek, oh. Nakinagat na yung saging niya, bes. Kanan. 3 to 3 ala kanan. Like they always say. Ano pa? Damo nga, tol. Damo, tol. None of this matter. Okay. Hear me Gipagi pa. Ay, skating tayo, hard lap, pa. Dito, hard lap kayo, tol. Hard lap, pa. Nakarakabungad lang, skating lang, tol. Wait lang. Ayun na! Baba, tol! Bilis, putang ina, baba. Ay, gago, hindi na ako makababa, tol. Baba, click nyo sa baba, tol, gago. Bababayin tayo. Wait lang, ah. MH, dikit mo na, MH, ta. Wait lang, ah, silipin ko lang. Diyan lang mo na kayo. Agiangat kayo konti, dito lang, ah. Wag, baba. Trangat, 3 to trangat na tol. Skating clashing, oh. Angat, ready 1. Up, skating lang, ah, 2. Gaya, akong bahala sa mga gilid-gilid, tol. Skating, tol, yung papush pa mo. Yung gitna, tol, pakitapalan. Gaya, tinabak nyo. Discard nyo, yun, oh, palag Bis! Takot na 1. Up. Ina naman. Eh po, nakakarami ko sila. Gaya, palag na dyan. Eh po, kumukombo pa sila. Panero pa, bes. GG tayo, tol. Legit. GG tayo, tol. Tapak L. Tapak, wag. Tapak R, Maybe tol. the night that my dreams might let me know. All Asar. the stars are closer. MH. Di pa tayo na ano. Galaw, 3 ton Di pa tayo na copyright best. Tra, aperagdan, yun nga tata sila, tol. Okay, go. Papalingan mo na sa taas, tol. Go. Tara, liban, 3 ton, tara, liban. Liban. Ayun, oh, makro lang. Oh, okay, mag-general. Dito lang, tol, magbababa. Best, pinupush na, best. Taas mo na. Ready, 1. Up, yung taas mo na, tol, ah. Taas mo na, tol. Taas pa, pa-cool down lang. Ah, tara, baba, makro, 3. Tol, baba, 1. Up, ito na, tol, gago na yung naka 2. Okay, babay nyo, tol. Gago, saan ko na, tol, ah. Saan ako? Dapat pala, kinok na lang natin. Tang, ina kasi ni Banjo, bumaba, nakita tuloy tayo, tol. Bobo kayo, tanga. Patay, di ba, Burnik? Takbo, Burnik. Tapar, tol. Tangina, parang, ba't sino yung mga papasok sa Discord? Parang nagdo-dual Discord na sila sa atin, tol. Di ba Maybe the magmamahal? night that my dreams might let me Ginagawa know. nila, All tol. the stars are closer. Parang nakadual All the Discord stars sila are sa atin, tol. closer. All the stars are Tapar. closer. Maybe the night that my dreams might let me Di, know. tapos na All pasok. the stars are Pangina mo! closer. May twin Jackie, bes. Game. Sipa na, guys, sipa. BL, best, BL. Gagawin na mo tayo ng B. Ito Alam pa mo, na yung bes. Muso lang. Okay, papalagan Ang natin yan. Bawal ba yan? Sige, tol. Di ko na lang kayo kinokontent, tol. Ina-enjoy na nga lang tong larong na to, eh. Tulak, ready 1. Up, tulak, tol, 2. Putang ina mo, Rodolph. Ilo ka, gago ka. Makakauna ba sa akin ito, mga totol? Makakauna ba ito, mga totol? Boss Cheers, bakit ganun, Boss Cheers? Matay tayo, Boss Cheers. Yung panda, tol, oh. Yung panda, tol. Utang ina. Civil War to, tol. Yung pa, tol. Para sa bayan daw, gago. Nagmamakro, tol. Putang ina mo, ah. Gago, inahin natin, tol. Pasok ka, tol. Ito po to, Bas, Gilles. Tangina, ba nyo? EKZ, hitable yan, tol. EKZ. Ito mo na, bas mo na. Yan, hitable yan, oh. MS mo na, tol. MS, atras tayo. 3 to 3, atras. Gago, minamakro tayo ng para sa bahay, tol. Dito lang, makro. Spot mo na, tol. Spot. MS, yan yung tropa. Gago, inihon na kayo. Ihon na si Bruce. MH, kaliwat kanan tulak natin. Best pesto nga kayo. Tara, 3. Tara, tulak, kaliwat kanan tol. Tulak. Ayaw natin yan, tol. Dito ka dadaan, oh. Ready 1. Up, na tornado in front, tol, oh. Putang ina mo, patay ako, tol. Kain yan, tol. Gago si Gago, tol, gago, tol. May sa bilag. Amak makasi, tol. Ready 1. Up. Sa likod na lang ng bilag, tol. Pasok ka rin mga namatay. Gago, Civil War to. Putang ina. Yay! Wasak. Rudol.
Pasok, boy. pasok, pumingin na niya. Pasok, tol. Si Tita Kay, iniw tayo. Pasok. Si Joke yan, si Joke. Gago. Ano? SU, tol. Ano? Ang inabot Ang ina mga bobo kayo. MH, pasok kayo, pumingin na niyo, ano? Pasok dito, ano? Ano? Trash talk natin. Eh na, Kaya pumasok na ako. Dani. Pwesto say. 4, 3, nakalibog na ako. Tol. Pita mo na ba? Ito. Puta, para sa bayan. Gago dami sa bastol. Putang ina nyo. Ano, dida natin ka na ito. Hindi natin sila kaya, tol. Hindi natin sila kaya. No? Isa pa. Pasok pa dito. Pasok, isa pa. Natapak ulit sila, tol. Hindi natin sila kaya, tol. Wala nang S yung mga yan, tol. May kipagalian na yung gago. Atras tayo konti. Papiluin natin sila. Takot. 7. Okay, game. 5. Atras mo. Itutulak ko. 4. Atrapos tayo. Atra 3. Tatrapos na ba? Ready, 1. Up. Okay. Sakal ko na, tol. 2. Tulak, tol. Tulak. Linis pa. Pinabelo na natin sila. Kaya kami 8-bay champion, di ba? Kaya nga kami 8-bay champion, di ba? Dahil sa mga team skill namin, tol. Kaya nga kami 8-bay champion, tol eh. Ilang beses, tol eh. Atras. Nagawin Ay, oh, badyo. Dito lang, ako na. Di ba? Kaya kami champion sa book, tol. Kasi kami nga yun, tol. Philip tayo ba battle? Philip lang ha. Ilang beses pa ba ipapaulit papamukha sa mga player na to, tol? Tira ko yan. Putang ina mo, muning. Ang ina, chinelas mo, James. Nakamay kami, tol. Kaya nga. Kawawa, James, tol. Wala, tol. Wala sa siko yung chinelas mo, tol. Ubagal manak mo. Ay, putang ina mo katipan. Pinatay mo, katiponyeta. Mga bobo kayo eh. Madam, may joke mo na. Sorry. Tapakat, tol. Tara, pasok. Ang kapit tayo, bes. Bel. 3, tara, baba. Battle. Ito, ready, 1. Up, gago na, na-announce. Gago ka. Hindi na bababa, wala ba, uy, suki muna, tol. Angat muna, gago, magtsukay. Gago mga FPS lang, tol. Tara, baba, tol. Baba, tol. Ito, ready, 1. Up. Baka maunahan ako niyan, tol. Gi, takbo na kayo, tol. Ang bahala, Jiles. Wait lang, Jiles. May tai chi ako. Tara, balik tayo. 3-2, tara, balik. Ito, 1. Up. Putang ina, Jiles. Sino ba ako, Jiles? Isa pa, Jiles pa kasi. Wait, wag ko. Sa bilog tayo. Tapak mid. Ito, 1. Up, kaya, DPS. Putang ina mo. Tapakar, ar. Okay, pasok R, Sai. Pasok R. Yeah, Mas pasok Jiles. R. Dikit, Mas Jiles. Pasok, ar, tol. Ito, yung ado. Tangina mo, tanga. Oy! Uy! Yung SU, tol. Tapakar, tol. Tulungan natin yung Phoenix, tol. Tapakar. 3 to, tara, pasok, ar. Ay, hindi, wag na. Laglag na sila 7. Wait lang. Patapos pala yung kanta na pinapatugtog eh. MH, tol. Baba, 3. Tara, baba. Nag-away na sila sa mid, tol. Saan tayo, Sai? Baba. Lilikuran natin yung pitol. Kaliwa. Low mid, tol. Wala, hindi na makapag-siege yan. Babae na MP yan, tol. Low mid, papal, tol. Babae na MP yan. Pre-hit na tayo, ibig sabihin. Katiponero na lang ang lilikod sa atin. Angat, 3 to, tara, angat, tol. Angat, skating, tol. Skating. Baka nandito, tirabak lang, ha. Ito, ready, 1. Up, ito, katiponero, tol. Baka pala. Atras, tol. Ito, tangina nyo, makakatiponyeta. Yung cutie, tol. Nayo tayo, tol. Gago, na ako, tol. Puki ng ina mo, Dave. Back, Kaliwa nga, ambulansya ka, kaliwa, tol. Kaliwa. Macro, name tayo, tol. Gago, naiwan na serpent na ako, tol. Tara, macro, boy. Bababahin ng impia, bully nila yung ano, macro. Eh no, tara, 3 to, tara, sundot nun, tol. Clashing na tol, si spot, tol, 1. Up. Di pa, sundot lang, gig. Discarte nyo, tol. Yari. Tama, protektahan mo, tama. Tangina mo, banjo. Skating na. Ito, kaliwa, oh. Sila, ano, tilt dyan, tol. Tangina mo. Ambulansya lang, tol. Dito lang tayo. Free hit lang tayo, di ba? Kaya pa, wala na iwan ko, Sai. 14 seconds. Ako rin, eh. Pares Wait tayo na natin ng- to, wait na natin to. Wait lang, tol. Nasa mid ata yung MP, tol. At tapak yung Phoenix, tol. Abulin tayo niyan, tol.
Wait lang tol ah. Ako sisilip tol. Ready niya yung takbo niyo tol. Ito yung Rex tol. Angat na tol. Walang Phoenix dyan tol. Angat na tol. Angat na. Dali. Arko tayo tol. Arko. Arko yun. Parang nakikita ko si Tita Kay tol. Nasa likod natin tol. Angat tol. Wala, ayun, pinatay mo. Arap. Uy. Boss TV. Gago ka. Dito tol. Arap tol. Gilang. Takbo ka dyan. Oh. Tang ina pupulutanin ganyan mga yan tol. Ito. Gago ka tayo tol. Naputang ina. Gago ka. Talikuran tayo. Kaliwat kanan bes. Okay lang, dapat siege na yung Phoenix tol, tapakar tayo tol. Tapakar. Lalasi tayo siege tol. Tangin ang bobo kasi ni Banjo. Pasok ar. Ikuto na pala tayo tol. Just to be your Gago, last na rescue ko na yan, tol, ha? Are you feeling of me if you're the main one lying? Nilinis ata talaga. Tara baba nga. Baba tol, baba. Baba tol, lalasitin natin sa Phoenix tol. Dali. Silipin niya tol. When I'm with you. Silip tol, andyan ba yung Phoenix? Ay, wag, ting, gago. Atras tol. Gago ka. Hadi, one. Up, tira ba ka? Nice one. Kaharap kaliwa. Agi, ako na lang. Tangina. Tira ba nyo tol, yan yung Phoenix tol. Nag-clash na sila tol. Tangin na kasi hindi makapag-focus tol. Tira ba nyo tol. Baka na kami ha. Tapak ka rin mga nabatay tol. Bilang playing safe lang kayo boy, ako na nalulubog, tapa ka. Pasok ar. Talubong ang tao. Pasok ar. Talubong, bas. Oh. Wala na ko issue tol, paano to? Ito, lutin mo, bes. Ayan na. Tara, galaw, galaw tol. Wala na issue tol, 6 minutes na lang. Tara, manggugulo lang tayo boss. Slide lang ah, Pilipin. Ay! Tangin na naman, last issue na lang kami. Tapak mid tol, mid. Pasok mid tol, pasok mid. May si Pata si Jules tol. Ito si Rex. Damage tayo tol. May si Opa Jules. Wala na rin, last na yun. Tara galaw tol. Makara. How can we go? Wag, kaliwa tayo tol. Siguro natin yung mga pitonero. Tara. We just share a bed. How can you look at me and pretend I'm someone you've never met? Baba, 3 tantra baba. Gago, ba't grenade nila yung Phoenix tol? Ito tol. Ano, sundot 1. Up. Atras tol. Gibala kayo, discard nyo tol. Isa pa tol. Lalayo na sa atin yan tol. Tatakbo na yan tol. Nagsisiege ba MP tol? Nagsisiege tol. Kanan tol. Pasok kanan. Tara. Gago ka. Pasok kanan tol. Ito pa to eh. Patay nyo to tol oh. Patay ka tol. Bye. Makro tol. Ay tol. Makro tol. Kanan pa. Pasok kanan tol. Nagaway na tol. Tara. Kanan. Kanan tol. Ito sundutin nyo yung epis nila tol oh. Okay. Sundot lang dito tol ha. Tira back lang to. Ready ba? Up. Gago na ka ready. Nasa gitna oh. Tapang nyo. Choke yan tol. Choke yan. Utang ina mo. Nagpasipa kayo sa butas tol. Sayang. O tapa ka ulit. Hindi makapag-siege yan. Ilang percent tol? Nakita nyo? Baba pa. Ayan na, tapakar, dali. Pasok ar, tol. Gago tol, madidisi yata ako na altab ko, legit. Hindi ka, tol. Yan, Messi na ako ulit, tol. Damage tayo, tol. Tara, baba. 3. Tara, baba. Buntutan yung Phoenix, tol. Mag-aaway yata ulit yan, tol. How can we go back to Ang bobo ng Phoenix, eh. No? Wag. Sundutin nyo lang. Ready? 1. Sundutin nyo lang, tol. Kahit magpaawat. How can you look at me and pretend Umigot na yung Phoenix, tol. Sige, kakalasin ni Lensay. Ito yung singo. Putang ina, sayang lang ko. Yan, ano. Tol, pag winave tayo niyan, tol. Pasok ka ng tol. Ay, nakakalasin na. Tara, bututan nyo tol. Ito yung epis, tol. Si Waps, tol. Putang ina mo, tol. Ano? Tanga. Gago lang iyo, tol. Legit. Tara, makro. Bututan, makro. Pag ginabol na atras. Phoenix ka. Atras, tol. Ito na, Phoenix. Putang ina, bobo talaga, tol. Putang ina, bobo. Kaya kayo natatalo sa war, tol. Ang tanga ng Phoenix, tol. Tapak mid, tol. Laban tayo. Tapak mid. Wala na. Free na yung siege ng Phoenix, tol. Ay, ng MP, tol. Sige, kaya pa, say. Tara, pasok mid, tol.
Para Ay, may... mamabol. Kaso patay din yung ano eh, yung katimponyetang ina eh. Ayun na, kat na, Ayun, ayun, tara. Bis, pagi kasi. Tara. Gi, tirapak niya lang, tol. Boss Jills game. Nasa stage lang yan. Wala. Tirapak niya. Wala na, atras, tol. Atras. Kalahati yan, Sinch ah. Kanan, tol. Kalahati yung Sinch, bes. Kanan, tol. Gi, hindi natin mabiverse yan, gago. Yan, sinasabi ko lang. Tangina, parang gusto mo ipa-verse eh. Ito, tol ah. O, Tagpas tara, mo na. tayo natin yan, tol. Tara. Puwingin na mo. Gi, kanan, ito po. Tol, dito lang, tol. Abulin tayo niyan, tol, ha? Abulin tayo niyan, tol, gago. Readyan niyo yung butas, tol. I-choke niyo yung butas dito pag tumush. I-choke niyo yung butas pag tumush, tol. Ayun na, atras, tol. Kaliwa, ha? Ready? 3 to atras nga, makro. Wait lang. Dito lang. Silipin ko lang. Tara, pasok kanan ulit, tol. Pasok kanan. Tumatakbo sila, tol. Tumatakbo. Bes, patayin natin yung mga tumatakbo sa kanila, bes. Hanapin natin. Kago, hindi ko alam kung nasan yung tol. Pero parang atras ata tayo dito, tol. Residential takbo, tol. Dito nga, residential takbo, tol. Baka nandiyan na naman yung Phoenix, tol. Dito, pagka hinabol tayo yan. Ano ba, ano? Bututan, tol. Bututan, dito. Bututan, one. Up. Bes. Jama, tol. Hindi na ako siko. Diba? Ito mo, tol. Ayun, yung butas na, tol. Wag kayo lumabas ng butas, tol. Tutukan nyo lang, one. Atras na, Boss tol. Jills, ayun, Boss Jills. Nakancel ka, Boss Jills. Nakita ko yun. Kick dyan, uy. Wasap Pwede sana ba? sa atin, legit. Up. Di, okay lang yun, Boss Jills. Nauna lang din tayo. Atras. Putang ina kasi, tol. Ayaw nyo tumakbo, tol. Di pa. May image ka pa. Tara. Gi, pasok kayo, Arboy. Tara, kaliwa ta. Kaliwa, para tayo, tol. Nagsisage na. Oh, go. Wait lang, gago may Phoenix, tol. Ayun na, gago, kinat na sila, tol. Wala na. Lalasi tayo, Siege. Burnik. Puking ina mo. Tara dito. Wala kayo, mage. Wait lang. Wala kami FS na, GG tayo. Dali. 1 minute, oh. Makro ko. Tara, 3 to Bes, 1. di kami napalawan, ha? Putang ina mo, di mo lang nakasipa. Ay, memar. Tapak, mid. Mid, go. Tapak L. Tara, 3, kontra pa sa Eltan. Gago, wala yata dito, tol. 8, 7, 6, 5, damage boy. 4, dikitan nyo na. 3, 2, and 1. Up. Putang ina mo. Sayang. Tatangin mo. 6 kills lang lamang sa akin ng Gilles boy. 69 ako. Sige, palagdi pa dyan, bis. Wala na, nice G na yan, tal. RBB. RBB. RBB pa ba eh? Medyo napapagod ako sa glet, bes. Pili lang ticket, baka maano eh. Napagod ka pa ng best. Puro kakanta. RBB, ayaw nyo na mag-RBB. Ay, alam mo,